Tere! Meie oleme tiimi Noorte avastamata kunstnike näitused liikmed ja me korraldasime näituse Noorkunst 2013. Mina olen Jane, ma olen tiimi juht ja ma vaatasin, et asjad sujuksid ja saaksid õigeaegselt esitatud ning suhtlesin partneritega. Tere, ma olen Hanna ja ma tegelesin siis tööde kogumise ja plakatite printimisega. Mina olen Tiina ja mina tegelesin sponsorite otsimisega. Mina olen Merili ja minu ülesandeks oli raamatu pidamine. Mina olen Karoliina ja minu ülesandeks oli otsida üles kunstnikud ja panna kirja pakkumised. Nii, et siis see idee on meie kõigi esimene kogemus ettevõtlikuse valdkonnas ja ideed meil enne Entrumile tulekut ei olnud, et see kujunes välja sessioonide käigus. Meie otsased tarbijad on kunstihuvilised, noored kunstnikud ja MTÜ Saaremaa loomade turvakodu. Ja me korraldasime näituse noorte töödest ja näituse vaatame on tasuta ja heategevuslik oksjoni tööde hinnad algavad alates 10 eurost. Siiamaani on meil ära tehtud näituse alguses peale korraldamine, selle ülespanek ning avamine. Veel on meil teha ka näituse lõppedes kokkuvõtted pakkumistest, ostjatega ühenduse võtmine ning ka koostöö õpilasfirma Blooming Loominguga. 6. märtsil viisime me kõik tööd siis Kuressaare ajamaja galeriisse ja panime need kolme korruse peale ülesse. Iga töö alla kirjutasime ka autori nime ja järjekorra numbri, mille alusele saab töö ostmiseks teha pakkumise. Et näitusest avalikust rohkem teavitada andis Jane 6. märtsil Kadi Raadio Keskpäeva teatele intervjuu ja 7. märtsil ilmusid artiklid nii Meie Maas kui ka Saarte Hääles. Meie partneriteks on Kuressaare ajamaja, Kuressaare kunstikool, MTÜ Saaremaa loomade turvakodu, õpilasfirma Blooming Looming, Karli Foto OÜ. Oleme õppinud, kuidas algusest peale midagi korraldada ning ka meeskonna tööd. Meie suurim õppetund on, kui tähtis on omavaheline ning ka partneritega suhtlemine. Ja kõik meie tiimi liikmed arvasid, et on täiesti võimalik, et tulevik on seotud ettevõtlusega. Väga tubli. Küsimused. 1, 2 kohe seal, 3, 4 seal. Ja alustame siis seekord siit poolt. 3, 2, 1 läks. Kui palju te noorte kunstnike töid teil on õnnestunud üles panna? Kui meid endid ei arvesta, siis 12. Aitäh. Nii, küsin sellist asja, et olen Muhu noortekeskusest, et kui ma tahaksin meie noortekeskuses näituse avada, kas te aitaksite mind? Jaa. Väga hea, siit poolt. Teid on nii palju, et olete need jublid, et ütlesite, et te tahate tulevikus tegeleda ettevõtlusega. Kes teist peaks siis saama? Mina ei ole näiteks veel ära otsustanud, kelleks ma tahan saada, aga teiste kohta... Mina ka pole. Aga ma arvan, et ma tahaksin nagu kindlasti midagi loomingulist nagu pakkuda inimestele. Et kui ma oleksin ettevõtja, siis ma pakuksin inimestele midagi lõbusat või meelelahutust või midagi sellist, mis need õnnelikuks teeb. Saaremaa kohta leidsite cirka 3 meediapartnerit, kes teie üritusi kajastasid. Kuidas oli see võimalik? Mis te tegite selleks? Kuraator aitas meil anda välja pressiteate. Kadi Raadio võttis meiega ise ühendust ja avamisele tulid kohale Saarte Hääl ja Meie Maa. Väga tubli. 6 sekundit midagi öelda, 5. Tulge kõik näitust vaatama. Aitäh teile.